Kei te titi tonu ki ngā mahara o tēnā o tēnā te whakaaturanga o te Māori. Kua 30 tau mai i te wā i kitea tērā whakakitenga toi Māori e ngā takiwā o Amerika, ā, i te rā nei i whakamaharatia tēnei whakaaturanga whakaharahara. Tangia te ruru, kei te hoki, hoki mai. Tika tonu he hokinga mai mō ēnei toi Māori. Kitea tau i roto i ngā whatu, oh, kei te hoki mahara. Ngā rau mahara ki te hunga kua ngaro atu ki Taiwhētuki o te pō. I te rā nei i whakanuia te 30 tau o te tipatere atu o ngā mahi toi te Māori ki te āporo nui ki Amerika. He kaupapa i whai mana ki tērā taiwhanga o te ao, ā, neke atu i te 600,000 ngā tāngata i whai wāhi ki te tirotiro haere ki ēnei pounamu o Ngāi Māori. Ngā tino rangatira o te ao Māori e hui kotahi mai, me nui rawa atu tērā. I māioio atu ngā kaumātua rangatira o te wā, pērā ki a John Rangihau rāua ko Tā James Hēnare. Ko Piri Shasha tētahi o te hunga haere, he ringa āwhina ki ngā tohunga rā. Ko au tētahi o ngā tangata i whakamahia e ngā rangatira, nō reira he ohorere katoa ngā mahi. Ko ētahi o ngā āhuatanga kua piri pū ki ngā whakaaro o Shasha, ko tā te hunga o taua whenua ohorere ki ngā tikanga Māori. I kite rā i te huri o tētahi tangata tino matatau ki ēnei āhuatanga ki ngā me hou a te, a te ao Māori, ā, ka whakamahia anōtia e rātou, tahi me mātou, ā, i te mutunga. He tānga manawa pea mō te hunga e tuku ana i ō rātou maumaharatanga Ki te whiu i ō rātou kōrero ki te uma o ēnei tukutuku. Hāngai pū te kaupapa nē, nō te mea kei te haere ēnei ki New York ā tērā tau. He āhuatanga kāore pea e toko ake ki te kore te Māori i whai huruhuru, Heta Gardiner, Te Karere.